sweet Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Don't forget the Sabbath, the Lord our God hath blessed. Of all the week the brightest, of all the week the best. It brings repose from labor, it tells of joy divine. Its beams of light descending with heavenly beauty shine. Keep the Sabbath holy and worship Him today, who said to His disciples, "I am the living way." And if we Happy Sabbath cihna no sem masa ing. Kal khat sung tawntung Topa'n cidamna thahatna teng pia in ah tuni a Sabbath ni siangthote cidam takin i mup kiksak thei ahih manin ah Topa tung lungdam ko hang. Tuni i lungngaih ding Lai Siangtho simna nei nuam ing. Job a lian 36 a neu 22. Pasian vanglian mahmahna phawk tel in, Pasian pen sia khempeuh lakah sia lian pen ahi hi. Lai Siangtho simnate Topa minthanna hi ta hen. Tuni a i hun zat dan ding hong zasak nuam ing. Hun uk pen keimah hi in ah patna thu ngetsak dingin ah Pa Suh, solo dingin ah Lian Iang No, Mission News genna neihsak dingin ah Tang Khup Bawi, solo hong saksak dingin ah Lian Nu Cing, Sabbath School lesson hong makaih dingin ah Sia Thu Mung, la pawl hong saksak dingin ah khangnote, tua ciangin ah hanthotna hong neihsak dingin ah Tang Ke Lianpi hi ding a, tuni nekkhawm zong om ding hi. Hi in ah tu-in ah i hunte i worship makaite tungah ap hi ni. Happy Sabbath, pawlpi mite. Topa in ah hun sia kawmkal mah a tate hong tonpih zelin, ama ni siangtho ni ama min phat thei ding hun pha hong piak man lungdam hang. Tu-in ah i omna ciat pan la dawng khat sakhawm in, Topa min phatna nen hunte pan to hi ni. Na mawh vangik pan na suakta ding hiam? Si sungah vangliatna om hi cih pawlpi mite in zong online pan a ngai i om leh zong i om mun panin ah nong sakpihna Jesu min tawh hong zawn ung. Vangliatna om hi. na sa ding hiam? Phatna na sa ding hiam? Sihzung vanglian lamdang om hi. Sihzung vanglian, vanglian lamdang om. Tuuno si, tuuno si, san sungah, sihzung vanglian, vanglian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Van a sang belna mun a om a na hemphuh bawltu ka biak mi Topa Pathian, tuni na Sabbath ni thiangtho ni hun sana in, natsia thusia lasia laklawh ah hin na mi na cano panih pakhat note hin, nangma thangphatna mun ah na thu nungte ngaikhawm le, na min puktuk in khen ute hin, na thiang a vang thiltihtheihna tuah, kote laizangah na dinpih tuk muangin ka hun ka vai ute na khut sungah apin Nazareth khuami Jesu Khrih min suangin thu ngenin ka biak mi Zava ka Pa Pathian. Amen. Lungdam hang. Tu-in ah Topa min phatna la sa dingin ah Lian Niang No Jesu min tawh sam pah ni. Happy Sabbath. Hih bangin Pasian min phat theih nading hun pha le cidamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Kei nong it manin a cih tawh Pasian min phatna hong nei ning. Nong hehpihna thupha tawh singlamteh tuang lam ka zui. Nopna le dahna kigawm hi sim lei a, haksatna ka tuak hun ciang, dahna ten hong buk nel ciang, nong itna kip kei an muan huai hi. Nong itna kip thupha kei an muan huai hi. Bang dang teng sang ken ka tel zaw hi. Itna le hehpihna a kicing a nei Topa, ken hong it ing, nang nong it manin. Ken hong it ing, nang nong it manin. Nong itna le hehpihna lei thupha ka san khempeuh sim zawh ding hi kei, kei din manpha lua. Na thuman a nuntakna, nong hehpihna tawldamna, tehpih ding om lo hong it Jesu. Nong itna kip thupha kei an muan huai hi. Bang dang teng sang ken ka tel zaw hi. Itna le hehpihna a kicing a nei Topa, ken hong it ing, nang nong it manin. Ken hong it ing, nang nong it manin. Nang a ding hong ki-ap ing, ka Itna le nuntakna, na minthanna ngin hong metbawlsak aw. Masuan ding dang ken nei keng, nong itna thupha sim lo. Hong it in Jesu nong it manin. Nong itna kip thupha kei an muanhuai hi, bang dang teng sang ken ka teel zaw hi. Itna le hehpihna a kicing a nei Topa, ken hong it ing, nang nong it manin. Ken hong it ing, nang nong it manin. Nong itna kip thupha kei an muanhuai hi, bang dang teng sang ken ka teel zaw hi. Itna le hehpihna a kicing a nei Topa, ken hong it ing, nang nong it manin. Ken hong it ing, nang nong it manin. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Tuna Mission News a ngai ni. Happy Sabbath ci-in hong masa ing. Tukal zak ding Mission News pen Pasian manzonna cih hi-in, Zachariah le Vakhates te tangthu hi. Amau pen beisa kum 9 lai India gamla zangah teng uh in genthei takin nungta uh hi. Vakhates ahih leh payan semin sum thalawh hi. Zachariah ahih leh a tapa kum 4 khat le a tanu kum 2 khat tawh inn ngakin om den uh hi. Nisimin a pusa uh ahi milim thum bawlin an sung uah koih uh in tua mai-ah kun den uh hi. Thu nget uh ciangin tuni khamkhop ding uh an hong pia in sum pek khat zong ka nei kei uh hi. A tawm penpen tuni-a ding an hong pia hamtangin ci-in thu ngen den uh hi. Friday nisimin a nupa un milimte mai-ah thu ngenin an tang den uh hi. Tua bangin a pasiante uh a biak kawmkawm un a thunget uh hong kidawng hi. An le tui bangmah nei loin khat veivei a vengte un an teh theipuam va kholh zel hi. Khat veivei meikhu paisuakin om thei zel uh hi. Bang hangin a Pasian un amau innkuan awlmawh lo ahi tam ci-in Sisera in lunghiang thei zel hi. Tua ahih manin a thungetna uh a dawng thei ding pasian dang hong zong uh hi. Ni khat Sunday ni kikhawm Khristian pawlpi khat mu in an kuan un hong kikhawm uh hi. Pasian man mu nuam uh in tua kikhawm den uh hi. Lamet lohpi-in tanumei khat hong nei-in tua tanumei in pen huih dik thei loin siavuanpa in a cih nading thei loin i hih theih nading lampi om nawn kei cihsan ziau hi. Sisera in pastor pa thu a ngetsak leh naungek hong dam kik pah hi. Pasian man a mu ta in kingaihsut ahih manin Sisera lungdam, Sisera in lamdang sa in nuam mahmah hi. Tua hun a kipanin a tate khat peuh a zinat ciangin pastor pa kiangah thu ngetsak pahpah hi. Tua bangin thu ngetsak ciangin A tate dam pahpah ahih manin zato pai kul nawn lo hi. Ahi zongin a sawt lo khat ciang pastor pa in hong nusia in a kisap khempeuh pastor pa tung kinga ahih manin zasia dah mahmah hi. Ni khat a tate nih a cina in zasia in a cina ding thei, cina ding bangmah thei lo in kua kiang zuan nawn mawk ding. A kikhopna biakinn pastor pa lah om nawn lo ahih manin kua in Pasian makaih zo ding ci-in pasal nih kituh kei uh hi. Jesu kiangah koici thunget ding cih thei lo hi. Kap kawmin Lai Siangtho bu khat lemin sim sawmin Sia Sela pen tan 4 ciang kah ngei ahih manin malgawm thei sang hi. Jesu thu a kicing zaw in thei nuam ahih manin kan veve hi. Tua bangin Lai Siangtho a sim ciangin Jesu in Sunday ni tang loin Sabbath ni a tan lam mukhia ahih manin lamdang sa mahmah hi. A biakinn uh a pastor pa ngah thakpa kiang va pai pah hi. Sani ni pen Lai Siangtho sungah ni siangtho ni kici a, bang hangin en Sunday ni kikhawm mawk i hi hiam ci-in a va dong hi. Pastor pa in tua dotna pen deihtuak pha het lo in, dawi vei hi ni teh, Jesu in thukham khempeuh beisak khin ta hi. Tua tawh kisai lunghimawh kei in ci-in na ciamnuih dawn lel hi. Sia Sela in tua a pastor pa dawnna sang thei ahi zongin khatvei a biakinn sung uhah kum 12 sung, sorry, kum 12 khawng a pha numei no khat in thukham 10 kamngaina hong ci deudeu hi. Tua nu in a nambat lina Sabbath ni a siangtho zat ding phawkin a cih pen khatvei hong ci kik hi. A man khit ciangin pastor pa in tua numei no nu thukham 10 a lot ngah hangin pakta in a pahtawi hi. Jesu in thukham khempeuh beisak khin hi ci napi pastor pa in tua numei no nu a pahtawi a muh ciangin Sia Sela in lamdang sa mahmah hi. Tua zawh a sawt loin Sia Sela a pastor pa inn ah a va hawh leh a kawm tungah thukham 10 a kisuang va mu hi. Lamdang sa semsem in thukham 10 a kimanna om nawn lo taktak ahih leh bang hangin pastor pa in inn sungah suang ahi tam ci-in lamdang sa hi. Tua ahih manin a nuntak sungah khatvei a ngetna Jesu tungah thu hong ngen ta hi. Jesu aw, thuman thutak hong hilh in ci-in thu ngen hi. Tua zan ciangin mang khat manin a mang sungah tai kidem in ni khatin thakhat thu in khawlsak vat hi. Khang lo a tai kidemna panin a khawl ahihna lam kiphawk hi. Ihmu kik thei nawn lo, ihmu kik thei nawn lo a thu ngen pahin, Jesu aw, tai kidemna ah ka om a, tu-in koi lam zuan, koi lam zui ding cih ka thei kei hi. Lampi hong hilh in ci-in thu ngen hi. Tua zawh ni tam lo khat khit ciangin kum 7 sung bang a kimuh loh sanggamte khat in hopih in, tua pa in thukham 10 zui-in Sabbath ni a tang pawlpi khat a ki-apna thu gen hi. Tu-in Sia Sela le a pasal Adventist suak uh a, khuanawl a a tenna mun in biakinn inn nei-in tua lai-ah kikhawm uh hi. Nungdeuh Sabbath in a khuapih mi 15 in a lungtang uh Jesu khut sungah ap thak uh hi. Pasian in a thungetna dawng in lampi man lak takpi hi ci-in Sia Sela in um hi. Tu quarter i Sabbath 13 na in mission sum, tu quarter Sabbath 13 na i mission sumpi khenkhat tawh Sia Sela te tenna khua pan a kinai penpen khuapi ahi Bengaluru khuapi sunga biakinn nih kilamsak ding hi. Hih bangin nong phaltakin nong piak khit manin lungdam mahmah. Mission news tua zah hi in cin. Tun lia Nu Cing tung pan Topa min phatna khat a ngai ni. Tuni a thak Sabbath ni, i muh ngei nai lo a thak Sabbath ni maw, hong musak in ah i biak Pasian min phat thei dingin ah hun hoih manpha hong pia, i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah Hong Phat Den Ning cih Jerry Kap phuah maw, Sian Hoih sak tawh Pasian min phatna nei ning ei. Van le lei piangsak a Pasian, na lim le mel sunin nong bawl, leimi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sutcim thei keng e, zaila in awicim thei keng e, kei lel hizah nong it man maw? Lai lungdam ing, nuam lo phal lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiate, mundang ni 1000 om sangin ni khat om nuam zaw. Nang lung ka husan thei lai teng hong phat ni, ka nuntakna bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Van le lei piangsak a Pasian, na lim le mel sunin nong bawl, leimi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sutcim thei keng e, zaila in awicim thei keng e, kei lel hizah nong it man maw? Lai lungdam ing, nuam lo phal lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiate, mundang ni 1000 om sangin ni khat om nuam zaw. Nang lung ka husan thei lai teng hong phat ni, ka nuntakna bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Halleluiah ci-in phat ni, na min siangtho phat ni. Van misiangte pahtawi bangin maw, nuam lo phal lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiate, mundang ni 1000 om sangin ni khat om nuam zaw. Na ka lim ka husan thei lai teng hong phat ni, ka nuntakna bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Phat Topa min thang ngah ta hen. Tuna Sabbath School makaihna Siapa sam ni. La hoih mahmah, la zak nop mahmah hong sa a tanu Lian Nu Cing Topa'n a minthan in zatsak semsem hen la, i zak la mah bangin ah Topa hoihna a thakin ah mimal kim tuah Topa'n tungsak hen. Tuni i muh ngei nai loh Sabbath thak, ni thak Topa'n hun sia kawmkal mah a ngahsak zel ahih manin ah Topa min i phat hi. Biak Pasian pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Hai le, lungdam hang. Khuahun sia in nisimin ah mun tuamtuam ah, Kawlgam ah, Malaysia, leitung mun tuamtuam ah hih Covid natna ngah thak kibehlap zel hi mah leh, tuate sungah eite kihel lo bek tham lo in, i unau sanggam innkuanpihte zong kihel loin, a siamangte lakah zong i min pha lo ahih manin ah eite khempeuh Topa hoihna hi. Tua ahih manin Topa hoihnate lungngai kawmin ah tuni-in ah ama kammalte kikumkhawm, ngaikhawm dingin ah Jesu min tawh i kizawn hi. Tuni nidang bang loin i hih nop tuamtuam tam ahih manin ah i hunte kipan to zelzel ni in ah, 2020 kum sung nekkhawm zong, mate, khuahun vai tuamtuam tawh kipelh in ah tu dong kizang thei lo, tuni in ah pawlpi min tawh patna kineih sawm ahih manin ah, a nai a gamla om pawlpi mi a tangzangte nong kihelna dingin zong Jesu min tawh kizawn hang. Hai le, i lesson kipan to pah ni ei guai. Tu quarter, 2020 quarter tawpna hi ziau. Hih lesson bung bei level 2020 a bei ding ziau ei guai. Maw, tua ahih manin ah 2020 kum a dingin ah lesson quarter lina, mate, tuni a kipan a kisin to hi in ah, thulu bang hiam cih leh pilsinna. Pilsinna hi in ah, hih pilsinna ah ei pau in a thuk zaw ding ci diam aw, deihkaih ci diam aw, khat in behlap leng Khristian pilsinna ci ni, mate, pilsinna nam tuamtuam om in, sang minthang tuamtuam om. Tua ahih manin ah Khristian pilsinna ci in ah en behlap tawm mawkmawk ni in maw. A hawmthawh ci zong hi tuan kha ngei, a telkhial ding zong om lo hi mah lehang, pilsinna cih thubu hi in ah thupi mahmah in ah, mimal kim innkuan kim a ding a thupi hi. In a Manglai in zong education ci in ah, ei pau in ah pilsinna hi a, tua pilsinnate sungah Khristian pilsinna hi cih, mate, tua i aituam lak ngiat dingin ah Jesu min tawh kiphawksak hang. Sinnate a banbanin ensuk pah ni. Tu kal sungah i thulu in ah, tu quarter bup ahih leh pilsinna hi in ah, tu kal sungah i ding i thulu pen Eden huan sungah pilna, mate, pilna tuamtuam. Eden huan pen mi kim in thei, tapidaw lote nangawn in thei ci ni maw, a thupiang le a omzia, mawhna hong lutzia. Ahih hang tua sung pan ah i pilna sindan kibang lo. Tua manin ah Eden huan sungah pilna cih tu kal sungah i thulu hi. Nidang bangin a khuahun hoih lai bang hi leh, mate, pawlpi mite tawh kikum in ah i teldan, i sandan kihawm ngaingai leng a nuam ding hi. Tu in ah live bek hi mawk ahih ciang tua bangin ah hun zang leng, i hun pen i deih sangin ah hong kicing lo ding ahih teh ken hong gensuk zelzel ning. I thubulphuh kam ngah hong sim ning aw. Lai Siangtho neite in ah i gei-ah a om leh zong na sim un la, Job a lian 36, a neu 22. Job a lian 36, a neu 22. I thubulphuh hi. Pasian a vangliat mahmahna phawktel un. Pasian a vangliat mahmahna phawktel in. Pasian pen sia khempeuh lakah sia lian pen hi. Pasian pen sia khempeuh lakah sia lian pen hi, ci-in ah tuni i thubulphuh hi. Job a lian 36, a neu 22 ah kimu hi. Eden huan sungah pilna. A kipat cil lai-in ah, leitung pian cil lai-in i et tak ciangin ah, college khawng, university khawng cih bang na om lo, sang tuamtuam na om lo in ah, a om sun in ah Eden huan bek mah hi pah hi. Mate, sang tuamtuam, university tuamtuam om lo. A om sun in ah Eden huan bek mah hi in ah, tua Eden huan pen mi masa ta dingin ah a sangin hi pah hi, ci-in ah tu kal lesson tungtawn ah kimu thei hi. A huan ngiat pen a sangin hi in ah, a laibu pen, a textbook uh pen, Mate i sang kah lai bang textbook nangawn khat vei kinei zo lo thei lai. A textbook uh pen bang hiam cih leh piansaknate, nikha, aksi, singkung, lopa, ganhingte, tua khempeuh piansaknate pen a laibupi uh hi, a textbook uh hi ci. In, amau hun lai in ah, denai cih bang sangte, university te om lo in ah, tulai dan in ah laibute tuamtuamte, sangkhan cihte om lo in, bang hia tulai hun khanto tawh kizui in ah, bang hia internet te bangte om lo hi mah leh, tua Eden huan sungah pilna thuk penpen, pilna sang penpen mi masate in ah, i nu masa i pa masate in ah na ngah thei veve uh hi. Tua Eden huan sungah pilna cih tu kal sungah i et ding, i kup ding ahi hi. Tua ahih manin ah tua sang masa penpen i cih in ah leitung ah Eden huan hi in ah, a sang siapa uh pen Pasian hi, mate, thubulphuah. Pasian pen sia khempeuh lak pan sia lian pen hi, ci in ah kimu thei. Tua hi leh hih a kicing mahmah, a hoih mahmah a bawl tua Eden huan ah bang hangin mi masate in ah sangkah kul hiam, bang hang pilsin kul lai hiam, ahih kei leh a siapa in bang thu khawng hilh hiam? A siapa in bang thu hilh ai tam? Na lungngai mawkmawk sin ua. I ummawh ai zong, i theh ai zong, mate, tua zah kicing khin, bang hilh kul lai hiam, ahih kei leh a siapa in bang hilh thuah lai ai tam? Tua i lungngaih ding maw. In, tu kal lesson tungtawn i et tak ciang a siapa un ah, sang masa pen Eden huan sungah sang siapa in bang thu hilh hiam, bang thu hilh hi ding hiam ci in ah, a tom in ah Piancil lian 1, 2, 3 sung i et tak ciangin ah, a khat ah piansakna thute hilh hi maw, piansakna thute hilh hi ci-in kimu thei hi. A nihna ah mihing hong bawl a ngimna le mihingte i vaipuak, i nasep ding. Mate, piansakna tangthute hilh, mihing hong bawlna i a ngimna le mihingte hong bawl pen bang sep ding, bangci nuntak ding cih i sep i bawl dingte, mihingte sep bawl dingte hilh hi ci. A thumna ah kitenna tawh kisai zong hilh hi ci maw, kitenna tawh kisai. Kiteng bek hi lo ding in ah, koici bang ah innkuan nuam hi ding, koici bang ah Pasian tawh a thuk le a hoih kizopna nei thei ding cihte zong hilh hi. A lina ah, hih nature ci-in mate, piansaknate thu zong hilh hi. A ngana ah, galpa nasepna ci mai ni maw, galpa nasepna tawh kisai tua sia le pha theihna singkung tungtawn ah hilh hi. A gukna ah bang hilh hiam cih leh thuman lohna le Pasian muan lohna i thaman cih pen hilh hi. Mate, thuman lohna i thaman le Pasian i muan lohna i thaman bangteng hiam cih pen siapa in ah tua Eden huan sungah sang masa pen a hilh hi ci-in a tom in ah, kimu thei in ah, tua bangin ah a tom thei pen in ah kong kaikhawm hi. Hih tengah i et tak ciangin mawhna om kilkel lo, a kicing mahmah, hoih mahmah Eden huan sungah om in ah, a siapa uh pen sia mawkmawk hi lo in ah, sia lian pen Pasian hi napi-in Adam le Eva sang naupangte in thuman lo a hilh ding, sia lian pen om napi-in thuman lo a hilh ding sia dang khat hong teelkhakna thu maw. Tua Eden huan pan i sin ding, i phawk ding a thupi mahmah. Sia lian pen, sia hoih pen nei napi-in, sia hoih lo zaw, thuman lo zaw a hilh ding sia khat hong teel sese uh. Tua ahih manin ah i tapidaw nuntakna, ahih kei leh ei Adventist-te bang mate, tua bang a hoih mahmah om napi-in a hoih lo zaw khat i teelkhak ding lauhuai mahmah. A gentehna mawkin nungakte bang, tangvalte bang mate, Pasian a it a zahtak i pawlpi sungah ahih kei leh mi tampi om napi-in kiteelkhial thei. Tua mah bangin ah i nu i pa masate ah sia hoih pen nei napi-in thuman lo hilh ding sia na teelkha uh hi cih tua zong i phawk masak ding maw. A le sinnate banban in ah ensuk zelzel ni in ah, Sunday ni sinna ah sang masa penpen cih den a i gensa hi in ah, Sunday ni thulu pen sang masa pen hi in ah, tua pen Eden huan hi in ah mate, a siapa uh Pasian hi. A pongpong in ah ei Eden huan tawh kigamla mahmah khin i tak cianga huan khawng sang hi ding ci bang pen ngaihsut hak mate, tel hak. A tawh koi hih gam khangto khawngah mate building hoih mahmah sungah, vanza tuamtuam kicing takin ah computer khawng, internet khawng, bang khawng om sitzet sungah sangkah pen lungkimhuai phadiak hi. Huan pen sang khan ci bangin ah mate nei ding ci pen ngaihsut hak hi. Himah leh bangbang ai ta zongin ah piangsakpa tektek pen amau siapa ahih manin ah hihte ah mate bangmah lunghiat nading, lunghimawh nading om lo in ah pilna hoih pen, pilna sang pen ngah thei veve uh hi ci i phawk ding maw? Hih tengah sia le sang naupang dan tuat leng, tua Eden huan ah sang naupangte pen Pasian in homework pia mate, homework engsa pia hi ve. Bang engsa pia hi le guai, na ngaihsun sin uh a, a engsa uh, a homework uh i dawnna zong kibang khol kei khan cin. Pasian in ah sang naupangte, i nu i pa masate pen Eden huan sungah a homework uh pen, a tomin gen lehang huan kem ding, huan puah ding. Ci mate, huan kem ding, puah ding, zun ding. Tua leh hih a hoih mahmah bang kep kul ding ahi leh, hoih mahmah Pasian ni khat ni bawl hoih mahmah hi, ni nih ni bawl hoih mahmah hi, hoih mahmah hi ci. Hoih bek lo a thupha pia tua bang kep kul peuhmah ding ahi leh. Maw tawh. Bangbang ahi zongin ah Pasian in ah a homework ding pen Eden huan kem ding, puah ding, zun ding in ah nasep pia hi. Hih tengah nasep tawh kisai tawm gen ni aw. Bang hang sang naupangte hong homework kipia hiam, mate, a bang hiam, assignment khawng kipia hiam? Bang hang Pasian in tua hoih mahmah, a kicing mahmah Eden huan sungah Adam le Eva te nasep pia hiam? Cih tak ciangin ah nasep tawh kisai ah nasepna lungnopna om hi cih kimu thei hi. Nungteng bang lockdown kipat khit tawlkhat sung i pawlpi mi tampi takin nasep mu thei mahmah lo. Nasep a muh ciang bang ci a leh lungdam mate, lungkim, lungnuam hi mawk. Nasepna pen lungnopna om. Tua mana Pasian in lungnopna ding a nasep a piakna hi gige hi. Ken nasep ka tak e lungdam kopih uh o cin mate. Lungdamna kona teci panna kin hi. Nasepna lungnopna kingaina tawh khit ciangin ah gualzawhna om mate. Sepna om kei leh gualzawhna om lo. Gualzawh mah nuam zaw lo hi mate. Gual lel sang. Tulai bai le gualzawhna om leh bel mate Facebook ah na sel lo ding hi ven. Tua ahih manin ah Pasian in mihingte nopsak nadingin ah nasep pia hi zaw a, tua nasepna sungah lungnopna le gualzawhna om ahih manin ah sang naupangte nasep homework engsa khawng a na pia hi cih maw? Tua Eden huan pen amau sangin bek tham lo in ah tua pen bang ding a Pasian a bawlsak hi lai hiam cih leh Pasian le mihingte a kinai mahmah nading, tatsat lo a ut hunhun a kizop theih nadingin ah Eden huan sang masa a na bawlsak hi cih maw? Pasian tawh a tawntungin ah kinai mahmah ding kisam mate. Kiho ngei, kimu ngei, cih ciang bel kinai mahmah ding kisam ahih manin ah, zingin nitakin a kimuh theih nadingin ah, tua Eden huan na bawlsak hi. Hih Eden huan sang masa in ah Pasian tawh i kinai theih mahmah nading hi, cih tua gen nuam hang. Mane nisinna en suk ni. Mane nisinna ah i thulu pen buluhna. Tua hoih mahmah, a nuam mahmah, Pasian tawh kinai mahmah a om laitakun buluhna khat hong lut hi. Hih tengah buluhna ah bang tawh kigenteh thei hiam cih leh i tu lailai, tu lam ciang kisin lai tam thei khang, nidang lai ko neu lai khawng Zolai bu sungah keivom le tuuno tangthu cih khat om mai ve. Keivom hong pai in ah tui hong dawn in ah tuuno a sakam in ah, tuuno bangcia ka tui dawn hong ninsak na hiam? A tuuno lah ninsak kilkel lo. Kei hi keng ci, nang na hih kei na pa hi inteh, a te. Ci dan a buluhna, mawh nei kilkel lo, a siangtho mahmah, a kicing mahmah om mite pen a khelpil, ei Kawlgam mite in Kawlngian siam mahmah khat hong lut in ah hong buluhna thu hi. Hih tengah Eden huan thu a i phawk ding a thupi masa khat in bang hiam cih leh Pasian in Eden huan sunga bawl masak Adam le Eva te suakta taka ut bangbang teel theihna pia hi. Mihing khempeuh Suakta tak i ut bangbang kiteel thei, i ut leh hoih thei, i ut leh sia thei, i ut leh Pasian bia thei, mate i ut leh bia lo thei. Tua in ah suakta taka deihteel theihna pia hi cih tua khat i phawk masak ding maw. Hih a siangtho mahmah mawhna nei kilkel lote, mate Mangte innocent ci in ah, naupang neu bangmah thei nai lo, a ithuai mahmahte dan, ahih kei leh ganno, bawngno, tuuno, keelno, mate neu lai ithuai mengmeng dan. Tua dan a, a siangtho mahmahte buluhna hong om hi. Hih tangah Piancil a lian 2 le 3 i et toh tak ciangin ah, thu omzia pen hong kikhel ta, hong kilumlet ta, thu kawng hong kihei ta. A lian 1 sungah pen nuam mahmah, hoih mahmah, thupha vive, hoih mahmah hi, thupha pia vive hi in ah, a lian 2 le 3 tak ciang thu kawng hong kikhel in ah, thu omzia hong kikhel in ah, tua a hoih mahmah, a nuam mahmah tawh kidim Eden huan pen sang masa pen buluhna hong kibuluh in ah, tomin gen leng mihingte pukna mun hong suak mawk hi. Hih tengah a kibuluhna uh ah tawmkhat en lehang, gulpi le Eva-te kihona. Piancil a lian 2 a neu 17 ah i et takteh, Lai Siangtho na en unla, khat veivei i siate thugen man lo dia, makaite thugen man lo dia ki-um mah in ah Lai Siangtho tawh kitaih nawn lo in ah, i hih ciangah thugen khempeuh siam pahpah e maw. Ahih hang Lai Siangtho tawh na taih leng tua hi zaw sam e i cih theih ding om kiaukiau in. Piancil a lian 2 a neu 17 ah Pasian in bang vaikhak hiam cih leh, a sang naupang masate kiangah, hia a laizanga sia le pha theihna singkung singgah na nek uh leh na nek ni ni un na si taktak ding uh hi. I Zolai-ah pen pha lo, taktak pha lo se ve. Ahang a pha zong om kha in cin maw. Ahang amah Zolai sang a bul zaw ei theih, mi kim i theih, Manglai le Kawllai ciangciangah ci ni mate, a Greek-te Hebrew-te lutto dah ni na. Taktak pha e mate. Pasian in ah a lian 2:17 ah na si taktak ding uh hi, singgah na nek uh leh, sia le pha theihna na nek uh leh na si taktak nuteh ci. Ahih hang gulpi in hong dot tak ciangin ah Eva in bang ci a leh, na si ding uh hi. Cin taktak pha sak nawn lo in ah bang ci dia, peng zaw deuh mate. Pasian gen sang pengsak zaw deuh. Pasian na si taktak ding uh hi. Eva in a gen ciangah bang ci, na si ding uh hi hong ci hi. Ci ziau in ah pengsak e. Khualam khawngah, Kawlgam khawngah ci ni ei, tangtha nasep om thei in ah, khuazang in ah mate, i veng bup in ah tangtha kuan ding hi hang, kuan lo om thei lo ding, kigam ding hi ci leh, kuan lo kuan kul lai mah hi hang. Tuni khuazang in ah tangtha kikuan ding hi ci ziau leh bel, mate, pawlkhat ut phat kei leh kuan loh theih lel dan ahi. Tua dan mah Pasian na si taktak ding uh hi ci pen Eva in a gen kik ciangin ah na si ding uh hi ci ziau in ah, tua pen Pasian a pen khauh mahmah in, Eva hong peng zaw in, gulpi in a gen kikte bang ci gen na hia leh, Piancil a lian 3 a neu 4 ah, Eva genna pen Piancil a lian 3 a neu 3 ah kimu in ah, gulpi in ah na si kei ding uh hi hong hi ta hi maw. A khauh mahmah kigen pen Eva in a gen ciang hong peng zaw deuh. Gulpi in hong gente bang ci ta, hong kilehbulh ta, hong kikel kita hi. Buluhna hi ci. Na si kei ding uh hi. Hong kilehbulhsak ta mawk hi. Hih tengah gulpi pen i et tak ciangin ah, Piancil a lian 2, 3 sungah i et tak ciangin ah, gulpi pen ganhing dang khempeuh sangin ah a pilzaw in kibawl hi ci-in, hih tengah pilzaw cihna munah Lai Siangtho version dangte in ah ngiansiam zaw mate. Kawi pil ci diam a bang hia, ei pau a zong thei kha ngei. Ngiansiam zaw hi, Kawl ngian nei zaw hi. Tua ahih manin ah, a buluhna Pasian na si taktak ding uh hi a cih pen Eva in ah na si ding uh hi ci ciang na pengsak in, Pasian kammal bang tektek a na la lo in, tua bang na lak loh tak ciang Satan in, gulpi in ah a ngian kawi zangin ah na si kei ding uh hi ci-in ah hong langdo lian mawk hi. Nga le, Tuesday nisim ah thupiak mansuah. Dena Pasian thupiak mansuah, dena amah tawh kizom to hi in ah, Tuesday ni thulu pen thupiak mansuah hi in ah. Eve in ah, Eva in ah Pasian kammal a gen kik teh dena gen mah bangah a thupiak pen hong mansuah mawk ahi ve. Pasian gen tawh hong kibang nawn lo. Pasian na si taktak ding uh hi ci, aman na si ding uh hi ci. Pasian in na lawng kei ding uh hi ci lo napi in ah a phal ahi tuan lo hangah Tua a kammal a om lian lo napi-in aman na lawng kei ding uh hi ci hong behlap se maw. Na si taktak ding uh hi ci pen man na si ding uh hi ci, lawng zong na lawng kei ding uh hi ci-in hong behlap mawk hi. Tua takah thupiak mansuah a thanemna ci ni maw. Ei zong khat veivei Malaysia dinmun khawngah i boss ten, manager ten na sawl hong nei in, nasep ding khawng gen in, khat veivei kitel lo thei maw taw. Sangkahna zong tua bangmah e, innkuan sungah zong tua bangmah, nu le pa ten hong gen in a, vaikuan ding ciang, nasep pai ding ciang, tua ding tua teng na hin maw, a vaitunte pen hong sawl le i seh pen a lehmak hi thei e. Tua mah bang Eva in zong Pasian thupiak mansuah hi. Pasian thugen za lo maw? Za mah. Bang hang mansuah? Za bekin ngai lo. Tua hi ciangah thu a kigenteh za bek lo dingin ah ngaih zong thupi mate. Ngai le zak kibang napi-in kibang lo deuh hi. I ngaih ciangah hoih takah en gige in ah mate. Mangkangte dan, Mangkangte khawng mate, kiho leng hong en teltal in ah, za bek lo in ah ngai. Tua ahih manin ah ei zong Pasian in bangci hiam cih thupiak i mansuah loh nadingin ah za bek lo dingin i ngaih zong kisam hi. Za bek lo ding, ngai ding. In, tua Eden huan sunga gulpi le Eva kihonate i et tak ciangin ah, gulpi in dong in ah, Pasian tua bang ci hia ci. Ci kei, ci kei ci-in ah hong kihoho in. Gulpi in pen tua Pasian thugen pen thalnial het lo in ah, mate, thalnial pah le Eva in pen um lo de. Gulpi in thalnial pah het lo in ah bang ci. Damdam hong zawi kaihkaih, hong zawi kaihkaih in ah, Pasian tua bang ci hiam, hong ci hiam ci phot e mate. In, den a i gen mah bang, na si kei ding uh hi ci-in ah, Pasian thugen pen hong langdo lian, hong lehlak lian in ah, hih singgahte ne leu cin maw, Pasian tawh na kibat ding uh, amah bang na pil ding uh, amah bang na hoih ding uh Pasian hong phal lo ahih ciangin hong nesak lo ahi ve, ci-in hong genteh hong um kha mawk e. Bang hang? Thupiak mansuah. A taktakin Pasian in mihing a bawl cilcil in ah bangci bawl ahi a le, eima lim, eima melsun in ah mihing bawl ni ci-a Pasian lim le melsun a kibawl khin kim lai. Gulpi in ah, hih ne leu cin maw, Pasian tawh kisun ding, na mel uh hoih ding, pil ding ci mawk. Pasian tawh kisun a kibawl khin sam. Tua takah mate, thupiak a mansuahna, ei, ko Pasian lim le melsun hong kibawl khinsa hi ei, na ci thei le pen thupiak na mansuah kei le na puk het lo ding ahi ve. Pasian na sun nuam lailai, a sun khinsa kim lai mate. Tua ahih manin ah thupiak a mansuahna bangbang hi leh tuni-in ah hih tengah hih thupiak sung pan i phawk ding thupi ah bang hiam? Eite zong bangzah takin i pilin i siamin i ki-apta zongin ah khemna sungah kipuk thei veve lai hi cih maw. Bangzah takin ki-ap mah ni, Lai Siangtho sim mah ni, pil zong pil mah ni, thei zong thei mah ni, himahleh leh khemna sungah kipuk thei lai hi. Adam le Eva te a siausia mawkmawk hi lo mate. Kawlgam khawng sia minthang, sang minthang kizuan in ah tua kahte minthang takpi USA khawng mate. Tua sangah sia khempeuh lak pan sia lianpen nei napi in, a hoih mahmah, kicing mahmah sangah om napi in ah na puk kha lai uh ahih manin, ei zong bangzah takah i ki-ap a, Lai Siangtho i sim ta zongin, mate, thuman i tel ta zong kipuk thei veve lai hi. Tua ahih manin ah i puk khak loh nadingin ah thupiak i mansuah loh ding kisam a, thupiak i mansuah loh nadingin ah Pasian pen sia lianpen in ah, siapipa in ah nei in, ama thugente za bek lo in ah ngai in ah, hih takah a thupi in bang hiam cih leh upna le thumanna, mate, um ding, tua ciang mang ding, tua kisam hi mate. Za bek lo dingin ngai ding, tua hi leh thupiak mansuah lo ding hi hang. Eva in ah thupiak na mansuahna hangin ah puk kha hi. Wednesday ni sinna en suk ni leh mansuahsa ngah kik, a kimansuahsa ngah kik. Tomin gen lehang, Adam le Eva te pen Eden huan sungah kicing mahmah, nuntakna singgahte a tuamtuam mate, nek theihna a ngaihna, hih thupiak teng hong mansuahna, sia hoih penpen nei napi in sia hoih lo zawng tel khak uh takteh, hih a hoih mahmah, a nuam mahmah Eden huan pen hong mansuah uh hi. Tua ngah kik theih nading pen a lungdamhuai mahmah thu ah Jesu in ah ama sisan ngiat tawh hong tankhia ahih manin ah ngah kik theih nading hamphatna a um, ama thu a mang mite in ah tua a kimansuahsa ngah kik thei ding hi hang cih thu hoih, good news, lungdamhuai thu om hi. Hih tengah Peter nihna lian 1 a neu 3 pan 11 sungah i et tak ciangin ah tua i mansuahsa, a kitansa Eden huan ngah theih nading tawh kisai Peter in ah pawlkhat na gualsuk hi. Peter nihna a lian 1 a neu 3 pan 11 ah, Peter nihna lian 1 a neu 3 pan 11 ah Lai Siangtho na en le uh cin, ken hong sim leng sawt dei te a tomin hong gensuk ning in ah, tua i mansuahsa ngah kik theih nading in ah Peter in bangci gen hiam cih leh, um ding in ah thumang ding ci veng maw, den a i gen. Up pen hoih mahmah hi. Ahi hangin Peter in bangci la hiam cih leh, tua na upna uh pen gamtat hoihna tawh na behlap to un ci mate. I upna pen gamtat hoihna tawh behlap ding. Um hoih ei. Up khit ciang gamtat hoih lai ding. Tua hi ciang thukham kul lo cihte pawl pen bel Eden huan ah gulpi kam hong hi ta ding ahi ve maw, thei pah ding ve. Na upna uh pen gamtat hoihna tawh na behlap un la ci. Tua khit ciang na gamtat hoihna uh pen thutheihna tawh na behlap un. Thutheihna. Hih thutheihna pen Peter in ah den a hih tu quarter lesson pen pilsinna ahi mah bangin pilna in ah hong gen nuam hi. Na gamtat hoihna uh pen thutheihna tawh na behlap un. Na thutheihna uh pen bang tawh behlap lai ding? Pumpi ki-ukzawhna tawh na behlap un ci leuleu maw. Thu thei ding, theih khit ciang pumpi ki-ukzawhna tawh behlap ding. Pumpi ki-ukzawh khit teh bang tawh behlap lai ding? Picing ta maw? Sanggam ki-itna tawh na behlap un. Sanggam bang ki-it ding mate. I sanggamte siat dik taktak a ut tam khol lo, om khol lo zaw mate. Hang tu lamlam ciang ki-itna hong kiam ding ciah mah om mai thei tak. Ai hang a tamzaw om lo. Hong kigen siatsak le zong i sanggam ci thadah i khuapihte hong gen siatsak hong kiheh lai ven maw. Sanggam ki-itna na nei un ci, tua na sanggam ki-itna uh itna thukpi tawh na behlap lai un ci Peter in ah. Itna thukpi tawh na behlap lai un. Tua teng buai na hi uh leh gen hi. Tua ahih manin ah hih tengah thutheihna cih pen pilna hi in ah, thutheihna khempeuh hoih kim lo hi cih maw. Hih Eden huan a pilna cih tungtawn ah kiphawk thei hi. Adam le Eva ten a cilcilin a theih lo pawlkhat om. Singgah nek uh takteh gulpi cih dan a hong pil in ah a theih ngei lo pawlkhat hong thei ve. Ang tua theih ngei lo teng thei ciang hoih i sa na le. Hoih sa buang khang mate. Tua ahih manin ah theihna khempeuh hoih kim lo ahih manin tengah a sia le a pha i khen siam ding mate. Thutheihna khempeuh hoih kim lo in ah, thutheihna hoih le hoih lo i khensiam ding kisam ahih manin ah, tua i khensiam nading ah thungetna le Lai Siangtho simna tawh tua bangin ah kingah thei hi. Thungetna le Topa kammal Lai Siangtho simna tawh theihna hoih kingah thei hi cih gen nuam hang. Thursday ni sinna en tok uh ni. Thursday ni sinna i thulu ah thunial mite, thunial mite ci. Tomin gen leng Adam le Eva thunialte. Ei ai leh, ei ai leh thu i nial kha diam, i theih loh kalin, i phawk loh kalin. Tu quarter lesson pilsinna le sia le sang naupang vive dan a hong gen in. Hih tengah Thursday ni sinna i et tak ciangin ah sang naupang pawlkhat pen hilh nop mahmah in ah lai zong nakpi hilh kul lo in ah tawm i gen ciang amau na pomsiam na mansiam in ah pilna sangpi ngah thei uh hi. Pawlkhat pen hilh nop mahmah, lai thei baih mahmah, ahi hang pawlkhat pen bangci hilh hak mahmah, lai thei hak mahmah leuleu tua bang om thei hi, sai hak mahmah thei. Hih tengah siate zong a thupina, a hoih mahmahna mate kimu thei hi. Nu le pa hite in ah tate pen bangci sia hoih zaw, sang hoih zaw a kipuang nuam, ki-ap nuam mate. Pawlkhat bang kum khat hua lam a kah zel, a kik ciang hua lam a kah zel, tua pen A kheltat hi lo in ah, hih sia hoih zaw ven taw, hih sang hoih zaw ven taw cih lunggulhna hi ve. Tua ahih manin ah sia zong thupi mahmah in ah, mate, sia hoih zong kisam mahmah hi. Denin Adam le Eva ten sia hoih pen, sia lian pen nei napi in sia hoih lo zong teel kha uh hi. Tuni in ah eite in ah sia hoih, mate, a kici koite hiam cih i phawk theih nadingin ah Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan 17 sungah Peter in hong gen in, a vekin ah sim man dihdih kei ni in ah, tua pen Lai Siangtho ah na sim un la. Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan 17 ah, sia hoih lo, thuzuau hilh, kamsang man lo, mate, zuau thei thuhilhte om ding hi cih tua sungah hong gen suk diudeu hi. Tua ahih manin ah sia hoih lote nung i zuih khak a leh Adam le Eva te bang ding hiang, tomin maw, sia hoih lote khemna sungah i zuih khak a leh, kamsang man lo, thuhilh sia man lote nung i zuih khak a, amau gen i taksang khak a leh Adam le Eva bang ding hi hang. Tua ahih manin ah sia hoih thupi mahmah hi. Hih Thursday nisim ah lesson siapite in bang gen lai hiam cih leh, Hebru a lian 13 a neu 7, a neu 17, a neu 24 le Peter nihna a lian 2 a neu 1 te ah bang gen hiam cih leh, hong uk kumpite thu, na makaite thu na mang un ci-in ah hong hilh hi. Hong uk kumpite thu, na makaite uh thu, na sia masate uh thu na mang un. Hih tengah kumpite thu man ding tawh kisai in ah i phawk dingah bang om hiam cih leh, khat veivei i ut lam i sep ding ciang kumpite thu na mang un a ci ve, ci-in ah, mate, Lai Siangtho bang kiman thei. Ahih hangin ah kumpite thu mang ding cih tawh kisai in ah Lai Siangtho tawh a kitukalh kei nak leh mang ding hi ziau maw. Lai Siangtho tawh a kitukalh ciang bek a mang lo ding. Tu ciangciang bel kumpite thu pen Lai Siangtho tawh kitukalh pen tam khol lo zaw, mate, om khol lo zaw. Khristian gam, Khristian lo gam leh a thukhun pen a hoih vive, Lai Siangtho tawh kitukalh lua om khol lo zaw hi. Tua ahih manin ah hong uk kumpite thu na mang un a cih ciangin ah man ding hi a, Lai Siangtho tawh a kitukalh kei nak leh man den ding hi. Ahi zongin ah hih tengah Adam le Eva te in ah hih thupiak i et tak ciangin, hong uk kumpite thu na mang un a cih thupiak i et tak ciangin, amau a uk kumpipa a siapa uh thu na mang lo kha mawk uh hi. Maw taw. Amau a uk kumpi pen Pasian, a sia zong Pasian. Tua a thanemna uh hi pai. A uk kumpipa thu na mang le uh puk kha het lo ding. Tua in ah bang hiam cih leh, eite zong leitungah nungta i hih manin ah hong uk kumpite thu i man ding zong thupi a, mate, i sia masate, i makai masate thu zong i man ding hi. Lai Siangtho tawh a kitukalh kei nak leh, Adam le Eva te in ah a uk kumpipa thu na mang lo ahih manin ah ciang dinmun tung hi hang cih tua Eden huan pan pilna cih tua teng a gen suk hi ni in. Hih Eden huan pen a taktak in ah huan bek hi lo in ah pilsinna zong hi cih maw, tu kal ah i lesson i hong hilh noppi hi. Eden huan pen huan bek hi lo in ah pilsinna hi. Den ah bang teng a siapa'n hilh hiam, gen khin i te, gen kikkik nawn kei ni in ah. Huan bek hi lo in ah pilsinna hi. In, tua huan laizangah sia le pha theihna singkung pen bang dingah a bawl sese hiam cih leh, hih a bawl mite man deih bangbang suak taktak teel theihna pia man hong it taktak uh hiam, hong it taktak lo hiam? Ka tungah hong thuman taktak uh hiam, thuman taktak lo hiam? Citak taktak uh hiam, citak taktak lo hiam cih sittel nadingin ah sia le pha theihna singkung a na bawl na hi. Tua pen Eden huan sungah. Ahi hang tu hun nunungah Ellen G. White a genna bang gen hiam cih leh, hun nunungah mite in Eden huan hi nawn lo hi cia. Pasian it taktak maw, it taktak lo, um taktak maw, um taktak lo, ama tungah thuman taktak maw, thuman taktak lo cih sittel nadingin ah Sabbath, mate, Sabbath hong zang hi. Pasian it taktak le Sabbath tang ding, tua hi ziau hi. Thuman, thu mang maw mang lo, it maw it lo cih sittel nadingin Sabbath hong koih hi, hong zang hi ci-in ah gen hi. Ai le, i gengen leng i hun hong sawt in ci-in ah tu kal i lesson tua teng hisak ni in ah, Eden huan sung pan pilna ci-in ah, Eva in ah bang hanga puk kha hiam? Mate, Pasian kammal bangin ah sang lo, thupiak mansuah, Pasian gen banga gen lo, a peng zaw deuh a gen, mate, behlapsak a kipan sia dang na teel kha, a uk kumpite thu na mang lo ahih manin ah hih ciang dinmun amau bek lo in ah mihing khempeuh hong tun uh hi cih, mate, pilna i lak theih ding tampi om in cin, ken tua teng gen ning in ah a tawpna ah bang gen nuam hiam cih leh, Pasian tawh a omkhawm, a kinai mahmah, a kicing mahmah Adam le Eva te hong na puk thei uh ahih manin, ei zong, mate, bangzah takin thei-in, pilin, mate, thuman thei-in, Lai Siangtho simin kiap phial mah taleng kipuk thei ding a, zetna sungah kipuk thei ding ahih manin ah tua zetna i gualzawh theih nadingin Pasian huhna kisam hang a, Pasian huhna koi ciangah a ding ka hiam cih nisimin lungngai in ah, amah um in a thu mang ding hang a, Lai Siangtho simna le thungetna tawh hih zetna sungah puk lo in ah, ama tungah citakin a kimansuahsa Eden vanthak leithak ngah thei ding hang cih tua teng a kigen, a kikum hi ni in ah, i genna sung hoih om sun Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Maikal ciangin ah kimu kik ni. Thungetna tomno khat nei pak ni maw. Topa Pasian lungdam ung, tuni-in nangma kammal, Lai Siangthote, Sabbath School lesson-te, ka pulaknate sungah, ka gennate sungah a hoih a pha om sun malkhat malnihte thupha hong piaksak in, genkhial om le mawhmai nang pia inla, Eden huan sunga nong hilh nop pilnate tun ka sinkikna tungtawn un nangma hopihnate zakikin, aw Pa Pasian, nangma bek mah sia lian penin hong nei in, sia dang peuhmah teelkha lo in ah, nangma thupiak ban pawm in ah, nangma tawh citak thuman a tate hong hisak in. Nong zawhpihsa hunte lungdam ung, ka neih lai hun khempeuh nangma ompihna nong ngahsak a, nangma vak le nangma minthanate tawh nong tuam tawntung lai nang, ka Topa Jesu min tawh lungdamna ko in na khut siangtho kia bung Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei guai, a sawt lo in ah hunpi hansuahnate, Topa min phatnate zom kik ding hang cih Jesu min tawh kizawn hang. Tu